Yes, ku alegria i goso nos ta ban duna koló sabor na bo bida tambe ku un episodio mas di nos programa Wentitud. I nos ta excited di por trese na bo ku diferente segmentonan ku hopi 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 alegria i mas ku tur kos felisidat. Bis'é huntu ku mi, felisidat! Yes! I nos ta agradesido na tin e oportunidat aki di por toka i asina elevá e vibra positivo serka bo te den kas. Kòrda ku kada siman nos ta ripití riba djaweps atardi seis or e programa i tambe djadumingu anochi ocho or. Ke men si bo a pèrdè algu òf bo ke ripitié di nobo, join nos den esei. I tambe, hey, bai live ku nos riba nos Facebook, Wentitud, riba nos Instagram, Wentitud Official. Durante siman bo por mira diferente kosnan positivo, mensahenan positivo. Videonan kòrtiku ku bo tambe por elevá bo vibra i tambe nos YouTube channel Wentitud ke men atraves di nos redesnan sosialesnan bo por ta semper konektá ku nos pa e vibra positivo ei touch bo te kaminda bo ta. Nos ta super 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 excited pa laga bo mira den nos happiness coaching poko mas di loke felisidat por nifiká pa bo atraves di e mucha interno i tambe músika. Anto mi ke invitá bo tambe pa bo ban ku nos. Dare to be different, wak kosnan diferente kon bo beyesa natural por relusí i tambe den nos neshi. Bo mester sa semper ku riku kunchu asina ki den bo neshi, nos ta duna bo un par di tips mas i tambe Ask Nancy. Join esei tambe pa bo mester sa wak pa bo sa, hey, kon mi ta handle ku mi ansiedat? Anto mi ke pa bo sa ku den nos Wentitude Vibe bo ta haña yen vibra positivo ke men keda ku mi. Den e break comercial aki nos ta bay bin un chiste ka bo. E programa Wentitud ta cortesia di 5999 Cargo, conectando Merca, Latinoamerica, Caribe y Europa cu servicio lié, efectivo y conveniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Yes! Welcome back fin nos break comercial y pan cu nos cu felicidad den bo curason ban wak kico musica por haci pa eleva e vibra di bo felicidad y e mocha interno unda e ta localisa y con e tambe por por crea a traves di musica conectando e inner child den bo felicidad. Anto esaki nos ta ban haciele den nos segmento di Happiness Coaching cu Mercé Doran. Ban wak cu mi Happiness Coaching! E dianan aki nos a lansa algu Hende grandinan fe nowhere ta yama. Ayer mi ta na un televishon, un otro planta, anto un hende ta yama bisa, bo ta kòrda e kantika Puriunchi ta nos amigu, bo ta kòrda kiko, bo ta. Paso nan tur a kuminsá sinti un emoshon, un alegria, nan a kuminsá biba manera un ilushon otro bai bèk den nan pasado, ya. Ey. Einan nan a konektá. Einan e konekshon ta. Konta mi redu. E redu. Dame redu. Redu positivo. E redu. Dame redu positivo. Ya que e redu aki no, a la largo. E dia na aki mi ta riparando cu e ta bon pa mucha so, pero e ta pa henter Corsou. Kiko e. E ta netamente loke nos ta papiando. E ta conecta grandi y chikitu. Yes. Anto mi tin cu bisa Boneiru tambe ta den natural. Siman di muziek pa mucha. Un siman. Nos ta bisa un siman pero ta dies dia ta bai ta. Kaminda muzik bibu di mucha ta bai zona rònt Kòrsou den tur área. Kuminsando sí, rònt Kòrsou, rònt Boneiru, den tur área. Kuminsando for den na skol meinta, den skol kaminda skolnan mes ta ban duna kontenido anke nos ta bes ta trahando un karta di di lès, nos ta men lèsbrief pa tur hende por komprondé bon. Camina pa pa tres grupo no, e ciclo uno cu ta di cuater pa ocho, e ciclo dos cu ta di nuebe pa diesdos, diestres y e escola avansa. So nos ke laga niun grupo afo, cero te diesocho aña. Ke mi docente, e maestro ta bay haña su instruccionnan, su metanan, bo sa con e por sigui den forma didactico, responsabel e formacion musical. Pero merdia nos no ta cla, nos muchanan ta bay cas, bay sinta ketu. Den barionan ta bai tin workshop. Workshop. Anto esei mi tin ku bisa tin un grupito speshal ta organisando kual ta SEFBA, tin un fundashon tambe Desaroyo Progreso ku tin 23 skol di sbigia ku ta 1600 mucha boy sumando anto tambe Rachel Sint Jacoba ku We Believe in Children Foundation. Ke men basikamente loke ku ta bai pasa ta ku Kòrsou i Boneiru ta bai tembla di ku muzik, anto netamente pa laga e mucha, tanto sea ke adulto komo e mucha mes, Biba drenta e bek muzik den biba den muzik. tur manera. Mainta mi dico bisa si ta OECS na Kòrsou, naturalmente, sektor di kultura i sektor di enseñansa, i na Boneiru tambe nan nan ministerio, no, nan tin ministerio, nan ta sektor, sektor di di enseñansa ta kolaborá einan. Anto awor ora nos kaba ki workshopnan den bario di mes, tin tambe muchanan ku no por yega ni workshop. Nan ta bai skol, ta kas. Ke muchanan ku ta hopi hopi mas humilde ku no por sali for kas, ta bai tin trailer, ta kore drenta bario ku muziknan. Esa estilo roadshow. Ku a nos artista chikitonan riba dje. Hopi great, hopi great. Anto awor bo misa e parti deporte awor. Salú. FDDK no ta afó, nan tambe ta ku nos. Anto nan tambe ta bai tin E movishon riba muzik, nan tin nan dianan speshal tambe, nos ta pending, pero tur esei nan ta bai sali den korantnan, den skemanan, kua na unda, kiko, kiko, ke ta yen kaminda i bai tin tur kompletamente gratis. Ey Mercé, e inisiativa aki netamente ta avivá e lokual ku nos ta papiando di dje di felisidat, di happiness is a decision. Anto e inisiativa aki ta netamente pa trese tambe e konekshon entre muzik, entre inner child i entre felisidat. Sigur, sigur. Paso si mi bay kue tambe, ora nos a kaba, laga nos bisa tur e partenan ku a menshoná awor i tin mas di aber ku formashon, no? Paso nos a menshoná e skol, nos a menshoná e workshopnan, nos a menshoná e parti di deporte, ke me e moveshon, pero awor tin tambe ku chispanan rekreá, chispanan ta sosial huntu. Den punto ku otro banda tambe ta bai tin muzik tur dia. Bibu, mira aki, awor ki bo kasa mi tambe a drenta. Eso! Nos ta pendiente di banda bou ya. Pa riba, pa pabou. Everywhere. Anto bo sa kiko mi ta ensina dushi ku nos hende grandinan tambe a kuminsá bira entusiasmá ku henter e proyekto aki. Pasobra mucha mester por biba muzik, eksperensiá muzik. Bo sa ki ta dushi? Bo sa ki ta hasi un mucha felis? Ora e por subi tambe riba un esenario, presentá su talento, sea ta kanto, baile. Bèrgwensa ta na grandi. Eksakto. Un mucha ta durf gewoon. Juist, anto ora e haña su aplauso, esei ta un. Kresé. Algu di un pa yuda su self esteem ku ta asina importante. Ora e kaba e bati man. Den klas tambe mi ta bisa mi maestro ami so un tur. Tur biaha so mi ta kontrolá e studiantenan di stage na UOC, mi ta bisa nan, ora bo alumnonan hasi algu bon, bati man pa nan, pasobra esei ta yuda un hende krese i sinti su mes felis, ta sigur di su mes pa e por sigui dal sobra pasonan den su bida. Mi ta mira akinan bosan por a tende diferente komponentenan ku atraves di e siman aki di muzik i mucha ta bai bin dilanti, moveshon, muzik, ritmo. Alentá, elevá e parti emoshonal, sosial, pero tambe yuda pa kada persona ku ta inkluí den esaki wòrdu toká i nan outoestima tambe wòrdu elevá. Exacto. Ami ta kere ta un pakete kompleto di Sí, felisidat. anto bo sa no, ora bo toka muzik no, si, si, bo, bo, bo no konosé un mucha, bo ta yega para su dilanti, bo ta pone bo telefòn, so hoy en dia ta telefòn. Ku muzik, mesora mucha ta kuminsá. E ta kuminsá move. Ba bati man ku e mucha, el a kuminsá more, el a hari. Un mucha ta yora, bo ta kuminsá kanta p'e, e ta hari. Ke men, bo ke bisa mi ora ku muzik no ta trese felisidat den bida di un mucha? Muzik no ta trese felisidat den bida di un hende? Sigur, sigur. Anto bo sa, Mercé, kon importante ta pa komo for di mucha e haña e bon konekshon ku muzik, e haña e bon konekshon. E sosten, e haña bon konekshon pa e por wòrdu siñá ku no ta hari so, ora e ta hari so e ta konta òf e ta oke. Pero ora ku e ta tristu tambe, ora ku e ta rabiá tambe, ku tur esei ta parti di dje, tur ta oke, anto among tur. por kanta i tin un kansion p'e tambe. Eksakto. Bèrdat? Manera antes mi ta kòrda, manera nos kuminsá yora, nos welanan ta kuminsá kanta pa nos, Chabelita, Chabelita, stòp di yora, mira mucha. Enton bo ta para ketu rato bo bisa, ah, abi ta Chabelita. Mesora bo stòp yora. Pero ta un forma pa bo siña e mucha ku ta okey ku e tambe tin mag di yora. Exacto. Y cu yora ta ok. Yes. Hopi bia awor aki nos ta bisa, ah, mucha para ketu. Eh, no, ta ok pa e yora, pa e expresa y pa e Anto sinti mucha homber loke cu tambe, ta ne? Di bisa bo sintiendo. mucha muhe y mucha homber. Exactamente, Awor lego mai mi exactamente. tin conta bo sta algo pret. Mi tin un sobrino masha masha lief mes, yu di Clark Zalm, mi ruman. Ah, dia Shamil ta chikitu, e ta mucha masha lief mes, nunca bo tin problema cune, pero Si bo ke mira bira tristu, kanta Chabelita p'e. Awo mi ta bisa dikon e kere, bo sa dikon e por imagina su mes ku Chabelita ta ta yora. Ke me esei atrobe e mucha ta siña tambe tin empatia pa otro. Pasobra Chabelita en feite a hasi malu, pasobra el a kue algu, raton a sali bula riba dje. Pero Chabelita ta bira tristu pasobra e ta ta sufri sam sam ku Chabelita. Pero esei ta engrandesé loke ku nos ta tresiendo dilanti den mensahe kon importante ta pa e mucha haña espasio, enton kon importante ta pa e mucha ta mucha. Paso awendia nos ta toka poko muzik ku nos ta ora bo tende teksto so bo ta bisa e kos ei lo bo no ke ni pa bo yusa. Anto bo ta eksponé mucha pas'é eigenlijk over di su kresementu sano. Anto e ta hopi importante pa nos krese adultonan balansá den nos sosiedat, nos mester tin muchanan balansá. Exacto, Ku ta pasa anto na ta bira fe chikitu, adultonan. no? Bo ta kuminsá ku e idioma simpel ku nan, hinka nan den e mundu di fantasia, pero tòg bai den realidat ku nan, siña nan apresiá nan isla, manera por ehèmpel nos ei kanta. Prome ku bo ke keiru baya fo bo tin ku konose bo isla Prome ku bo ke keira Ciudadanía. boya baya fo Yes. bo tin ku konose Yes. lebon Nos Yes. ei ta kanta tambe ku Pumbulunchi Awe nos ke kanta honor na nos pais Nos himno i bandera orguyo di nos tur Ke me e mucha ta kanta pero e ta E ta kuminsá komprondé ke mester por stima su lugá, stima su isla. Mi ta kòrda ta tin un sobrino di mi, Gilvian, ta puntra mi kada bia, Cheche, esei ta nan mami Cheche, dikon tin shelu? Cheche, pero dikon tin mata? Di e ta mas chikitu. Antes esei ta e magia di e mucha. Ama sa ku kantika, Papa Dios mi ke puntra bo algu, Papa Dios mi no ta komprondé, Ta pakiko tin strea i tin luna, i di kiko nos mundu ta traha. Ya, dus bo ta bai bèk kada bia bai link, mi subrino, no, ami no tin yu, pero mi tin kada un, mi ta kere mi tin dieseis, mi por konta na tur, pa kada unu mi kersa mi tin un kantika ku mi a trapa nan. Papa Dios a regalá bo den diferente forma. Mi ta traha ku nan, mi ta anda ku nan, anto segun nan mundu di pensamentu mi ta komponé kantika pa mucha, anto mi ta kere mas di e personanan, pasobra nos tin kuater baluarte tambe ku nos tin dediká e siman di muzik di mucha na nan, ta hendenan tambe ku a traha hopi hopi dediká na muzik, na kanto pa mucha, anto. Ora bo papia di muzik i kanto i baluarte, si bo por laga un, manera nos ta bisa un statement, un un grandesa di, pasobra bo ta un hende ku a pasa den hopi, ku a mira hopi, pero mas ku tur kos ku a krea hopi tambe. Dus ami lo ke pone abo komo baluarte. Ai, ai, ai. Anto ora ku sali for di e grandesa ei, bo por laga un mensahe awe. Kiko felisidat, inner child i muzik ta di link Eh, ku eh. Bunita, un pregunta hopi profundo bo ta hasiendo mi aki. Na mi bisaba así den un frase, um, ami ta kere, den mi kaso anto, pa Pa ami por ta felis, pa mi por sinti mi un hende kompleto, mi ta kere semper, na promé lugá mi mester a komprondé ki mi mishon ta riba e mundu aki. Pa mi a haña mi mishon riba e mundu aki, el a sali dje aki den. Pasobra ta ora mi ta ta buska aki den, anto ku masha yòn den mi bida mi a komprondé mi mishon den mundu ku ta sali. fo'i loke mi a haña na chikitu, sak'é fecha kidenan, bai plam'é den mundu. Paso ami tabata un mucha hopi felis. Den mi kas tambe a pasa kos. Ane mi ta bisa nunka mi a mira mi mama ku mi tata pleita, pero mi ta tin rumannan ku no ta yu mi mama, ku ta yu mi tata, ka bira yu mi mama. Einan bo por komprondé kaba. I tòg nos famia keda uní. Anto ami ta kòrda riba e felisidat ei, anto kon atrobe e muzik tabata e kapa rondó di nos kas, nos bida. Esei mi mester a kue fecha aki denan, konvertié den algu visibel pa mi por plam'é den komunidat, pa ami por yuda hasi otro mucha riba mundu felis. Anto ku mi ta kere ku mañan Dios ke mi ta mira un par ta bin kaba, Roald mes ta uno, awor kinan tambe tin un grupo di kanto, pa nan tambe mañan Dios ke por pay it forward, pasobra aki poko dia ami no tei mas, pero nan generashon tei, despues nan tampoko tei, pero e kos aki mester sigui bai, pasobra e hende ora pa ora nos tin ku keda vute, pa nos por keda haña hendenan ku ta sirbi mañan den nos komunidat, pasobra mundu si ta sigui bai, por ta nos ta kita. Disparsé, pero e hende ta keda por ta evolushoná, e ta bira un tiki mas, manera mi ta bisa awor ke muchanan dje hopi ta hopi robotic, pero dikon nan ta robotic? Nan no haña kos ku nos a haña aki. E koki, ora mi ta dunando lès, mi ta duna lès di arte tambe na skol avansá, un skol avansá privá, mi ta koba saka giden bèk. Mi ta kuminsá semper ku kos di mucha chikitu pa nan len e e jufrou, pero nan ta gusta asina tantu, anto mi por sigui bai kuné na nan nivel. Ya, anto ami ta kere ku loke bo tin paden, pasobra ami a hasié via músika, bo a puntra mi via músika e no chal felisidat. Loke ami tin paden ku ta maña hopi kuminda musikal, mi tabata hopi felis, mi a sak'é pone bèk pa komunidat. Pero whatever ke ke ta ku bo a haña ku bo tin aki dennan, sak'é pasobra semper kere mi semper bo tin ku bai bèk aki dennan. Den e mucha den bo aki, anto. Ratu ratu no bira mucha. Ami ta sinti mi mucha te awe. Mercé, hopi, hopi, hopi danki pa comparti e secreto interno ei di bai back in your core, na e inner child. Y abo sinta na cas mi ke duna bo esaki. E regalo sali fo'i Mercé y ami via di Happiness Coaching bai back den e paden ei, bai back na bo inner child y na e grandesa di crea tur loke cu bo ke. Abo tin e poder di krea e bida ku bo ta deseá. Esaki tabata un momentico mas hunto ku Mercé di Happiness Coaching i nos ke pa bo sa i keda ku esaki. Felisidat ta un desishon, un desishon ku ta den bo man. Ban p'e. Pasa un dia di Happiness Coaching ku Nancy Norisca djasabra 26 di mart, un two in one program. Tema di mainta, Self Love and Happiness. Tema di mèrdia, Skohe pa felisidat i laga ansiedat. Lunch ta inkluí den e pakete. Pa mas informashon òf pa registrá, yama òf app 690 6870 i skohe pa bo felisidat. Gosando bailando ke músika einan. Asei tabata nos Happiness Coaching ku Mercey Doran. Hopi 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 great. Anto bo tambe ta pendiente tòg di e siman di músika di mucha aki pa bo tambe selebrá e Felicidad! Y cu esaki nos ta bay direct den nos segmento di Ask Nancy, unda bo tambe por ta parti di dje mandando nos riba nos number seis noventa seis ocho setenta bo pregunta y cada siman nos ta contesta un pregunta. Ban wak cu mi den e segmento aki kico e pregunta di e siman aki ta den Ask Nancy! Yes! Y esaki ta nos segmento di Ask Nancy unda bo tambe Bo ta parti di dje mandando bo preguntanan na seis nobenta seis ocho setenta. Den tur e preguntanan ku nos haña den siman, nos ta skohe un ku nos ta kontestando. I esun di e siman aki ta asina aki, Nancy Norisca kiko ta pasa mi awor ku mi a divorsiá? Bida a kambia i mi ta sinti un hanshá, un miedu paden ku ta pone ku ni maske kiko mi hasi e ta tene mi plat sin forsa. Nunka mi no a sinti mi asina aki i semper mi tabata kla pa durf, pero awor mi ta sinti mi hanshá. Wèl, nos ke gradisí pa e konfiansa di e pregunta aki, pasobra ta un pregunta bastante íntimo i bastante, manera nos ta bisa, personal. E ta importante pa bo sa ku e sintimentu di hansha, di miedu paden ku bo ta sintiendo ta loke nos ta yama ansiedat. I ansiedat ta bin semper ora ku bo ta sinti i ora ku bo ta haña pensamentunan ku tin ta maken ku un eksperiensia ku bo ta bai ta segun bo den futuro òf kon bo ta sinti over di e eksperiensia aki. Ke men di semper ansiedat tin ta maken ku futuro i e ta importante pa bo para ketu ku e ta algu ku ta pasa interno seka bo. Basá riba kon bo ta pensando over di e eksperensia aki ta krea e sintimentu ei. Pues si bo ta pensa ku e ta bai ta asina grandi, bo kurpa ta krea atrabes di bo sistema nervioso un multitut di eksperensia pa bo por handle ku esaki. E ta importante pa bo para ketu ku abo ta den kòntròl di bo pensamentunan. Ke men semper, maske kos a kambia, semper papia ku bo mes. Trankilisá bo mes, bo ta den kòntròl, bo por e kos aki. Anto tene kuenta ku ansiedat semper tin ta maken ku algu ku no a pasa ainda. Ke men di básikamente e no a pasa, bo tine ainda den kòntròl, ta loke abo disidí kon abo hasi ta trese resultado. Ke men nunka laga algu pasma bo sin ku ainda bo tuma akshon. Tuma akshon i bo ta mira akshonnan chikitu den e bon direkshon ta laga bo superá over di e ansiedat aki. Anto tin diferente otro forma ku bo por handle tambe ku e sintimentu aki pasobra ansiedat basikamente nos tur ta sintié. Ansiedat ta algu ku ta asta bon i positivo pasobra ansiedat ta duna bo e boost pa bo por sali hasi kosnan nobo. Ta ora ke bira Hopi, anto tène kaminda ke ta pasma bo òf ke ta tuma kòntròl di sierto akshonnan físiko di bo, e ora si nos tin ku buska yudansa. Ke men di nos t'ei p'esei, bo por manda semper bo preguntanan na 690 6870 den nos segmento Ask Nancy. Bo tambe bo ta parti, manda bo pregunta i por ta t'esun di bo nos ta kontestando otro siman. Wan wak ku nos e siguiente sekshon i esaki tabata nos segmento di Ask Nancy! Hey! Bo tambe por ta parti di Ask Nancy, mane nos a bisa bo caba, manda bo pregunta na seis nobenta seis ocho setenta pa asina bo tambe ta haciendo pregunta. Cualke pregunta ta balido, ke mi manda bo pregunta y e por ta esun cu nos ta contestando. Y mi ke pidi bo, pan wak cu mi, pan tribi di ta diferente con beyesa por ta natural. Ha! Bo tambe ke sa? Pan wak cu mi den Dare to be Different! Dare to be different, tribi di ta diferente. Yes! Ata nos aki den nos segmento Tribi di ta diferente, Dare to be different. Anto bo tambe ta bai ta parti di aki na Joy Bliss Nail Bar Nail Studio, unda nos ta ban hasi algo diferente ku Phaedra in the house! Hi Faye! Welkom bij! Konta nos, ki nos ta ban hasi? Wel awe nos ta bai di akril pa all natural nails. Esei ke men ku nos ta bai usa un kos ku tin nobo awor aki, un nieuwe trend ku yama biak, ku e ta hasi bo uña duru, e ta laga krese bon, pero all natural. Alright, ke men di bo tambe por wak awaki den e proseso ku nos ta ban hasi, kon bo tambe por tin bo uñanan kompletamente natural. Fey, den e proseso aki, kiko tur nos ta hasi? Wèl, pa kuminsá nos ta kuminsá na kita tur e akril ku tin. Anto nos ta bai laga e ora e uña natural mas tantu posibel, mas nèchi, mas plat, veil'é, buffer'é i despues nos ta bai apliká e biap riba dje. I dor di e biap ku e ta eigenlik un kombinashon di akril ku gel polish, e no ta ni dje moli ei ni dje duru ei, dus e ta keda hopi bon mesun tres siman i e ta laga bo uñanan krese pasobra tin kalsium aden. Dus e ta perfect pa Love it! Ke men di nos uñanan naturalnan awor nos tambe por take care di dje. Bo mesa semper tribi di ta diferente, dare to be different! Exacto. Yes, si bo mira nan aki bo tambe por tribi di ta diferente. Ora bo haci cos otro, haci cos diferente, bo tin resultado diferente. Y cu esey, ban wak e loke cu ta na mi curason. Bo mesa bo neshi, mi neshi, nos ta bin di mi neshi te den bo neshi. Ban wak cu nos den nos neshi. bini televidente den otro segmento di Den Nos Neshi. Awe nos ta ban toca e tema di boundaries, limitenan cu bo ta pone pa bo mes y pa otro con nan ta atende cu bo, pa bo mes y pa bo relacion. Ah mami? Con por laga papi? Eh, bo ta mustra necho eh, cu bo brelio. Limite berdad mane mi casa a bisa. Ta lokenan ku bo ta gusta, loke kon bo ke pa hende trata bo i di ki forma bo ke pa nan trata bo, pero tambe kon abo ta trata bo mes i kiko ta loke ku bo tin mester pa krea e espasio, manera nos yama e safe place pa bo mes. Sí, sí, korekto. Esei ke men Loke ku abo ta haña bon pa un otro hasi ku bo òf hasi pa bo ku ta laga bo sinti bo safe. Anto, komo pareha semper nos ta bini ku nos límitenan, pero e importante pa bo transmití esakinan na e otro, e otro tambe transmití di djenan na bo, pa asina bo sa kua ta e límitenan ku bosan tin en komun i tambe kua ta e límitenan ku bosan ta ban pone huntu pa mehoransa òf pa bienestar di bosan relashon. I básikamente e ta bo deseonan, e ta bo nesesidatnan, e ta e ta lokenan ku propio bo mester pa bo por funshoná i atrabes di límite bo ta bisa, Esaki ta loke mi mester, asina ki mi ke pa e funshoná, esaki ta ami, anto bo ta realisá bo mes ku e otro tambe tin di dje, dus bo ta respetá meskos ku bo ta respetá bo mes. Honra bo mes, hinka bo mes den e relashon, bo ta respetá i honra e otro tambe ku su limitenan. Sí, sí, esei ta, esei ta korekto i e ta importante kon bo ta transmití e limitenan aki. Por ehèmpel, e ta bon ku bo bisa e otro, Bo sa, ami ta konfortabel si bo brasá mi tur ora. Por ta e otro ta bisa bo, Ami ta konfortabel si bo brasá mi anochi. E ta inkonfortabel pa mi wòrdu brasá den hende. Un ehèmpel. Esei por ehèmpel ta boundariesnan ku bo ta pone na un manera bastante dushi, bastante amikal pa e otro komprondé unda bo ta i asina bo tambe komprondé unda e otro ta i kiko ta hasi e kómodo pa asina yuda den su felisidat. Mene por ehèmpel tin hende ta bisa e ta fásil pa mi, e ta dushi pa mi pa bo follow mi riba redes sosial, pero e no ta dushi pa mi pa mi duna bo mi password. Di tur loke ku ta mi telefòn, di tur loke ku ta mi Facebook. Anto e ta importante pa adelantá bo san tin e afspraknan aki huntu, pasobra n'e momento ku bo drenta tur kos ta dushi, pero ora ku e ta bayendo anto ku kosnan konfrontá nan mes den bida atrabes di e límitenan ku bosnan a pone ei, e boundariesnan ku bosnan a pone ei, eseinan ta lokenan ku bo ta yuda bo mes tene e dushi ainda. Anto duna e otro tambe loke ku ta e loke ke tin mester. Keme e ta importante pa adelantá bo tin esakinan i boundaries ta kambia pasobra bo ta kambia komo ser humano, loke bo ta balorá ta kambia, pero e ta importante pa ora esaki kambia bo komuniké ku bo pareha, bo bisa wak antes e tabata inkomodo pa mi sunchi un hende òf sunchi abo òf asina bo tin diferente límitenan ku bo ta pone pa bo mes. Anto e ta importante pa ora ku esaki kambia bisa wak antes mi ta ke pa bo sunchi mi den hende pero awo mi balornan a kambia anto mi ke juist esaki e ta importante pa abo komunik'é bek. Sí, i e límite pruebá di un relashon kaminda ta sètel ke e parti kaminda tin tur e vlindersnan ei ta bai ta mas o ménos dos aña. Despues di dos aña e parti ei kaminda bo ta siego por el amor, manera nan ta bisa, e ta bai, anto e ora e realidat di ken bo ta ta bin ariba i e otro tambe. Pues ta importante pa bo sa e limitenan di e otro, e otro tambe sa e limitenan di bo, asina bosan por kontribuí huntu, pa asina bosan por tin un nèshi dushi i kontribuí na otro su felisidat. Ki nos ta laga nan ku Kon por laga papi? Mi ta kere ku e parti di felisidat i definitivamente ta algu ku bo por elevá den bo relashon, den bo nèshi, na e momento ku bo agregá límite, unda bo ta krusa mi liña, unda di mi ta kaba pa di bo kuminsá. Anto si akaso ora ku bo a inisiá òf kosnan a kambia, ta importante pa awor ku bo a tende esaki, awor ku bo sa mihó, pa bo pone huntu e momento ku bo ta bisa, hey, ban kome un kaminda, ban dushi huntu, pone un sekshon di pone límite, di pone boundaries. Kiko pa mi ta importante, kiko pa bo ta importante, unda bo ta krusa di mi, unda mi ta krusa di bo, anto unda mi por ta safe, anto mi ta krea pa bo tambe ta safe. Me ta importante nos ke laga bo ke esaki den bo neshi, pone boundaries, krea boundaries i duna e otro. e mihó di bo i laga e otro tambe haña e mihó di su mes huntu ku bo. Anto esaki tabata nos segmento di Den Nos Neshi i nos ke laga bo ku otro siman atrobe nos ta bai tin un otro tema den nos segmento di Den Nos Neshi! Hey, e tip di e siman aki bo ta bai topa hende ku no tin un smile riba nan kara. Abo si, duna nan e smile, eleva nan vibra positivo ku e sparkle di joy di bo felisidat. Anto ku esaki, mi ke bisa bo ku nos a yega na e final di nos episodio di Wentitud, pero nos ke gradisí bo ku bo ta ta huntu ku nos i nos ke bisa bo si tin kosnan ku bo ke wak di nobo, wak e riba nos ripitishon djaweps atardi seis or i djadumingu anochi ocho or. Nos ta excited di por comparti cu bo cada be atrobe algo mas di loke ta felicidad, e interno goso ey laga e ta un resplandor pa bo. Anto nos ke invita bo durante e siman follow nos riba nos social media Wentitut Official Instagram y Facebook Wentitut. Nos ta bay live tambe durante e siman ke men wak-e pasobra bo ta bay enjoy e y nos YouTube channel Wentitut bo por wak diferente fragmento y diferente cosnan. Te mi ke invita bo pa otro siman bo ta bek huntu ku nos i mi ke duna un gratitut inmenso na nos partnernan 5999 Cargo i All In Security i na tur ku a hasi posibel pa e episodio aki di Wentitut ta posibel. Anto mi ke laga bo dushi asina aki ku un vibra positivo ku nos Wentitut Vibe! Yes! Awe ku goso i alegria mi ke bisa bo ku felisidat ta kuminsá ku bo. Sí, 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 happiness starts with you. Na e momento ku abo disidí ku bo ta alegre, bo ta kontentu, na e momento ku bo disidí ku di paden, bo ta transmití na bo mes e balor ku bo tin, e rèspèt ku bo tin pa bo mes, orguyoso kon bo ta di bo abilidatnan, di tur loke bo tin. Ey, durf, tribi di sorpresá bo mes ku kosnan nobo, hasi kosnan nobo, kuminsá inisiá kosnan nobo, challenge bo mes. Pa bo surpasá lokenan ku ta límitenan ku bo a pensa ku bo tin. E felisidat no ta loke bo tin, no ta e sirkunstansianan, no ta e outonan rondó di bo, no ta loke bo ta kore aden, no ta e posishon, no ta e status, no ta e relashon. Felisidat ta aki den. Anto felisidat ta na e momentu ku abo tribi di lanta para, ta orguyoso di bo mes, sa ku bo por, sa ku bo ta durf, sa ku tur loke ku ta biba den bo ta di balor i ku abo ta e gran selebrashon di bo bida. P'esei awe mi ke invitá bo, lanta para i ban biba manera un ganadó! Dun'é un smile for di di bo, anto elevá su vibra. I'll come back fe nos break komersial i ban dir bo. Bo por manda nos bo pregunta riba 696 870 i nos ta skohe.